السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Mo rann eloz, remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala anvay so lape, so mizerikord an abondans lor so Khalil, nou uswatun hasana, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nou terminn konsernan evennman ki finn traverse ant Mousa alayhi salam ek Al-Khadir alayhi salam, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrir li dan so Koran, dan Soura Kahf. Alor, pou nou termine, nou ti dir, nou ti poz noumem de kestion lasemenn dernier ou de semenn de sela. Nou ti poz noumem de kestion apropo sa bann evennman ki finn traverse ant Mousa alayhi salam ek Al-Khadir alayhi salam. Nou ti dir, premie kestion, be, kifer trwa evennman? E deziem, kifer spesifikman sa trwa evennman la? Donk, an premie, rapidman, nou pas lor premie kestion, kifer trwa? Pa enn, pa de, pa kat, pa sink. Alor, pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dekret seki li anvi, e so dekre, se samem ki pou arive. Donk, premie repons, osi sinp, se Allah subhanahu wa ta'ala so dekre. Allah finn dekret li ki bizin ena trwa evennman ki traverse, alor ki Mousa alayhi salam li an konpagni de Al-Khadir. Donk, pena dout, sa trwa evennman bizin traverse. Se dekre Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, sa se enn repons ki bien sinp e bien ki fasil. Me sinon, si nou anvi al pli o fon, be kifer trwa evennman, spesifikman trwa? Nou konn tre bien ki, an premie, dan Lislam, fer enn kiksoz inper, li ena enn kiksoz spesial, apar, ki enn mizilman li ankouraze pou li fer enn kiksoz, enn bon kiksoz, touzour li fer li inper. Donk, kan nou koz inper, li kapav enn, li kapav trwa, li kapav sink. Kan nou fer wazou, nou lav tou nou bann parti, nou manm nou lekor, nou lav li, nou kapav lav li enn, nou kapav lav li maximum trwa, sunna. Kan nou fer bann tasbih dan swalat, nou kapav fer enn, nou kapav fer trwa, sink, set, nef, kantite ki nou anvi nou kapav fer. Me selman sunna pou nou fer li an per. Me sinon, trwa an limem, mem ki non per, li ena enn sertenn spesifisite an limem, me trwa anmemtan dan plizier bann kiksoz li sunna. Kan nou lav nou lame, kan nou lav nou figir, kan nou pe fer wazou, nou lav maximum trwa fwa. Enn, de oubien trwa. Pa plis ki trwa. Donk, le sif trwa, fer enn kiksoz trwa, an limem, li enn kiksoz spesial dan din Allah subhanahu wa ta'ala, dan Lislam, sa, li pa enn kiksoz ki nou kapav denie. Me sinon, repons ki pli definitif, se Mousa alayhi salam limem, seki li finn dir Al-Khadir alayhi salam. Kan li finn apros Al-Khadir alayhi salam pou ki li akonpagn li e li aprann avek li, kan Al-Khadir finn dir li ki to pa pou kapav ena pasians avek mwa, li finn dir li, "Satajiduni insha Allah sabira," to pou trouv mwa parmi bann ki ena pasians, "wa la a'si laka amra," e mo pa pou dezobeir to bann lord, tou seki to dir mwa fer, mo pou fer, mo pou obeir, mo pou soumet, mo pa pou dezobeir twa. Alor, Al-Khadir finn aksepte pou pran li an so konpagni, afin ki li aprann, li gagn so sans. Kan li finn fer prev dinpasians e li poz kestion Al-Khadir pou lapremier fwa. Kan Al-Khadir alayhi salam finn reprimann li pou so inpasians, Alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, mo pa finn dir twa, to pa pou kapav ena pasians, mo pa ti dir to pa pou ena pasians. Li finn rekonet so mankman, li aksepte so erer, li finn prezant so exkiz, e li finn dir ki se enn oubli, mo finn oubliye. La tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Pa bizin ki to pini mwa pou seki mo'nn oubliye e pa fer difisil lor mwa. Alor Al-Khadir finn aksepte so exkiz e finn donn li enn deziem sans. A deziem repriz, kan li finn refer prev dinpasians e li finn repoz kestion, kan Al-Khadir alayhi salam reprimann li ankor, "Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra," mo pa ti fini dir twa to pa pou kapav ena pasians, li pa pou kapav revinn ankor, be mo'nn oubliye ankor. Alor, finalman, ki li dir? "In sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni. Qad balaghta min ladunni udhra." Si mo arive repoz twa enn lot kestion ankor, enn trwaziem kout, mo repoz twa kestion, be aret pran mwa dan to konpagni. Separe avek mwa. Aret pran mwa dan to konpagni. Kan sertennman, qad balaghta min ladunni udhra, alor sertennman to finn fer prev de, to finn gagn enn exkiz. Aster, trwa fwa, si mo finn fayir, a trwaziem repriz, be la to ena sifizaman exkiz pou to aret, pou to permet mwa pou mo res an to konpagni. Se limem ki finn, se Mousa alayhi salam ki finn dir Al-Khadir, si trwaziem fwa mo fer sa, be separe, nou separe. To aret pran mwa dan to konpagni. Alor, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan hadith. Donk, ena de kiksoz la. Enn, Mousa alayhi salam finn fer prev dinpasians a trwa repriz. E deziem, limem li finn dir Al-Khadir alayhi salam, trwaziem fwa, si mo poz twa kestion, mo fer prev dinpasians, be, separe avek mwa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li rasanble lede dan enn sel hadith. Kan li dir, "Yarhamullahu Mousa," ki Allah ena raham lor Mousa. Dan lot version, li dir, "Rahimallahu Mousa," ki Allah ena raham lor Mousa. Dan lot version, li dir, "Rahmatullahi alayna wa ala Mousa." Ki Allah so mizerikord, so pitie, so raham lor nou e lor Mousa alayhi salam. Law sabar, si Mousa alayhi salam ti fer prev de pasians, si Mousa alayhi salam ti fer prev de pasians, la ra'a min sahibihi al-ajab. Alor, li ti pou temwagn de lapar de so konpagnon, vedir Al-Khadir alayhi salam, li ti pou temwagn al-ajab, boukou bann kiksoz emerveyan, boukou bann kiksoz extraordiner, li ti pou temwagne. Si li ti fer prev de pasians. Alor, dan lot hadith, Leprofet sallam, li dir, enn lot version de sa hadith, li dir, "Lawadadtu." Mo ti bien kontan. Mo ti pou bien kontan. "Lawadidtu annahu kana sabar." Mo ti pou bien kontan si Mousa alayhi salam ti fer prev de pasians e li ti pasiante. "Walakinnahu qal," me okontrer, li finn dir, ki li dir? "In sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni." Si mo repoz twa ankor enn kestion apre sa, trwaziem kout mo repoz twa kestion, fala tusahibni, pa permet mwa pou res an to konpagni. Qad balaghta min ladunni udhra, kar sertennman to finn gagn exkiz pou to anpes mwa pou res an to konpagni si a trwa repriz mo'nn fayir. Donk sa se dekre Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn kiksoz ki, dan din Allah subhanahu wa ta'ala, li ena enn spesifisite, fer enn kiksoz an anper, e sirtou a trwa repriz, e finalman, se seki Mousa alayhi salam, li finn dir avek Al-Khadir, trwa sans, Si mo finn fayir a trwaziem repriz, be to'nn gagn sifizaman exkiz pou to elwagne, pou to separe avek mwa. Donk, deziem kestion. Kifer sa trwa evennman spesifik? Kifer pa trwa lezot evennman? Alor la, li tre inportan ki avan nou fer nou explikasion, nou met li bien kler. Pena okenn ayat Koran, pena okenn hadith, sahih oubien mem ki pa sahih, ki pe vinn explike, ki pe vinn dir, be kifer sa trwa evennman la. Se tou sinpleman bann analiz a la limier de sa bann ayat Koran e sa bann evennman ki finn traverse, e a la limier de bann evennman ki finn traverse dan lavi de Mousa alayhi salam, alor sertin bann savan finn esey pou fer enn relasion ant le de. Sertin bann savan finn esey pou fer enn relasion ant le de, me kifer presizeman, spesifikman sa trwa evennman la? Ki relasion ki sa ena avek Mousa alayhi salam, so listwar, so lavi? Alor, avan tou, nou rapel noumem sa trwa evennman la. Ki sa trwa evennman la, sa? Premie, se Al-Khadir alayhi salam, apre ki li fini traverse dan bato, li ariv so destinasion, avan ki li desann, li ale, li pers enn trou dan bato, li fer bato koule. Deziem, Al-Khadir alayhi salam finn trouv enn zanfan pe zwe, li trap zanfan la, li touy li. E trwaziem, dan enn lavil, zot dimann lospitalite, finn refiz zot, bann move dimoun ki ti pe res laba. Al-Khadir alayhi salam finn trouv enn miray pe al tonbe, alor li finn dres miray la, li ranz li, kado, san ki li finn demann okenn lapenn. Donk, nou get trwa evennman dan lavi de Mousa alayhi salam. Premie evennman, kan Mousa alayhi salam finn pran nesans. Kan Mousa alayhi salam finn pran nesans, Faraon, dan sa lepok la, ti donn dekre, ti donn lord, touy tou bann zanfan garson ki pran nesans parmi Bani Israil. Enn lane, pa ti pe touye, lot lane ti pe touye, ti pe ale alternativ koumsa. Haroun alayhi salam, gran frer de Mousa alayhi salam, finn pran nesans dan lane ki pa pou touye, pa ti ena okenn problem. Mousa alayhi salam finn pran nesans dan lane ki sipoze touye. Alor, Mousa alayhi salam, so mama, kantite ki inn kapav, linn kasiet Mousa alayhi salam, ti bebe, li pa'nn les bann dimoun kone ki Mousa alayhi salam finn pran nesans, me selman konbien tan li pou kasiet. Alor, finalman, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lord, "Idha khifti alayhi", si to per pou so lavi, pran li, met li dan enn panie, met li dan lamer, met li dan larivier. Alor, nou fer enn paralel ant sa evennman ant Al-Khadir ek Mousa alayhi salam, premie evennman, ek sa evennman de lavi de Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam, kan linn trouv Al-Khadir finn pers enn trou dan sa bato, e bato la finn koule, linn reprimann Al-Khadir alayhi salam, "Akharaqtaha litughriqa ahlaha, laqad ji'ta shay'an imra." Si to'nn pers enn trou dan sa bato la, afin ki bann dimoun ki ladan nwaye, mor. Donk, Mousa alayhi salam finn assume ki kan pers enn trou dan bato, dimoun ki ladan la pou nwaye. Donk, Al-Khadir alayhi salam finn pers enn trou ladan pou dimann dimoun ki ladan nwaye, alor ki limem li ti ladan e Al-Khadir osi ti ladan. De lot kote, Mousa alayhi salam, ti bebe dan enn panie ki ranpli avek trou, dan larivier, li pa nwaye. Li pa finn nwaye. Linn sorti sin e sof. Donk, kifer Mousa alayhi salam, sa ler la, li finn bizin finn assume ki kan Al-Khadir alayhi salam inn pers trou dan bato, fodre ki bizin ki bann dimoun dan bato la nwaye. Kifer? Kifer li pa finn mazinn so lanfans, enn ti baba dan enn panie ranpli avek trou, Allah subhanahu wa ta'ala finn tir li, li fer li sin e sof. Pa finn gagn nanye. Finn sorti sin e sof. Kifer li pa mazinn sa? Premie evennman. Deziem evennman. La, nou pou koumans al pli konpran la kifer. Premie kout, kan Al-Khadir alayhi salam finn dir avek Mousa alayhi salam, "To pa pou kapav ena pasians lor mwa, lan tastati'a, tastati'." Kan li finn fer prev dinpasians pou la premie fwa, li reprimann li, "Alam aqul lak, alam aqul innaka lan tastati'a." To pa pou kapav ena pasians, tastati'a. Deziem kout, kan li refer prev dinpasians, li redir li, "Alam aqul laka, mo pa ti dir twa, lan tastati'a, to pa pou kapav ena pasians, tastati'a." Finalman, kan trwaziem kout li fer prev dinpasians, e kan Mousa alayhi salam, kan Al-Khadir alayhi salam dir li, "Aster nou separe, hadha firaqu bayni wa baynana." Sa se separasion ant nou. "Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati'." Li redir li ankor, "Tastati'." Mo pou donn twa explikasion de bann kiksoz ki to pa finn kapav ena pasians. Me selman kan li fini explik li tou, ki li dir li? "Dhalika ta'wilu ma lam tastati'." Li pa dir tastati'. Tastati'. E nou explike la, dan nou dernie sesion, kifer tastati' ek tastati'. Alor, tastati', sa enn ta anplis la, li montre enn inkapasite ankor plis. E nou ti fer resortir enn explikasion ki ti done la dernie fwa, kan nou fini konn enn zafer, kan nou fini konn enn kiksoz, eta samem ti extra fasil sa, samem ki mo pa ti kone la la, samem ki mo pa'nn kapav pran pasians la la, samem ki mo ti inpasian la la, samem ki mo pa'nn kapav, koumsa fasil. Kan mo'nn fini konn li, mo trouv li tro fasil. Me pou Mousa alayhi salam, ena enn deziem kiksoz lor la. Mousa alayhi salam, pa zis ki kan li'nn fini konn li, non. Me dan so lavi, li finn travers dan bann etap dan so lavi, li'nn gagn bann experyans dan so lavi ki, kan li'nn trouv seki Al-Khadir inn fer, li'nn trouv sa bann evennman la finn traverse devan li, etranz, li ti sipoze mazinn bann kiksoz ki'nn arive dan so prop lavi, bann kiksoz ki li'nn temwagne limem, bann kiksoz ki finn ariv limem, oubien limem li'nn fer. Li ti sipoze mazinn sa, e li ti pou vinn pli fasil pou li, pou li konpran. Bizin enn sazes kan Al-Khadir alayhi salam pe fer sa bann kiksoz la. Alor, li sipoze deza pli fasil pou li, pou ki li pran pasians. Me malerezman, li pa'nn pran pasians. Me malerezman, li pa'nn pran pasians. Alor, deziem evennman. Mousa alayhi salam, kan li finn vinn enn zenn adilt, for, kouraze, li rant dan lavil, dan Lezip, li trouv enn Banu Israil, enn parmi bann Banu Israil, an diskision avek enn Ezipsien. Nou konn listwar, sa selwi ki Bani Israil finn demann li ed. Alor Mousa alayhi salam, فوكزه موسى فقضى عليه. Mousa alayhi salam finn rise, finn donn enn kout, baw, KO. Kadav. Laba ki'nn arive, Al-Khadir alayhi salam finn trouv enn zanfan, Al-Khadir finn pran li, finn touy li. Ena dir li'nn trap so likou, li'nn vir li, Allahu a'lam, me li finn touy li. Seki Koran dir. Donk, Mousa alayhi salam, li'nn reprimann Al-Khadir, أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. Eski to finn touy enn dimoun, to'nn pran enn lavi san okenn rezon valab? Sertennman, to finn vinn avek enn kiksoz ki bien degoutan. To'nn fer enn kiksoz ki bien degoutan, atros. Alor ki Mousa alayhi salam limem, li finn donn enn dimoun enn koudpwin, pena dout, li pa ti ena okenn lintansion pou touy li, li pa ti ena okenn lintansion pou touy li, me selman li'nn rise, li'nn donn enn koudpwin, dimoun la inn mor. Apel sa omisid involonter. Nou apel li omisid. Se enn krim. Mem li involonter. Dan langaz arab, dan sharia, apel sa qatl khata. Enn krim par erer, me li enn krim. E dayer, Mousa alayhi salam limem finn rekonet ki seki li'nn fer, li pa bon. Limem li finn dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له. O mo Rab, mo finn fer enn zulm, enn inzistis lor momem, mo'nn fer enn zulm, mo'nn fer enn kiksoz ki pa bon, alor pardonn mwa. فغفر له, Allah finn pardonn li. Donk, Mousa alayhi salam, dan so lavi, finn deza finn traverse kot li finn fer enn krim, san ki li ti ena lintansion pou li fer enn krim, me selman li'nn fer enn krim, e enn krim, li res enn krim, alor ki li finn trouv Al-Khadir alayhi salam finn fer enn krim, li ti bizin mazinn sa evennman dan so prop lavi kot li, involonterman, li'nn rise, li'nn donn enn koudpwin e li'nn fer enn krim. Li ti bizin fer enn relasion ant le de. Be parey kouma mwa, mo'nn fer enn krim involonterman, mo pa ti ena okenn lintansion, mo'nn fer enn krim. Be isi, Al-Khadir alayhi salam, kan li, li finn fer sa krim la, li'nn touy sa zanfan la, pa neseserman ki li pe fer li kom enn krim, bizin ena enn sazes deryer sa. Li ti boukou pli fasil pou li, pou ki li kapav fer sa relasion la e li kapav gagn pasians, zis par mazinn evennman ki finn traverse dan so prop lavi. Li'nn rise donn enn koudpwin, dimoun inn mor. Li ti boukou pli fasil pou li. E trwaziem, Mousa alayhi salam, kan li finn sove depi dan Lezip, apre ki li'nn fer sa krim, e so krim inn vinn ouver, landime, li finn re-rant dan lavil, li finn trouv mem dimoun pe lager ek enn lot dimoun aster. Dimoun la re ankor apel li pou ed li. Li ti panse ki Mousa pou revini, pou donn enn koudpwin ankor, pou re-avoy dan simitier. Alor, kan Mousa alayhi salam finn rod pou reprimann limem, be ki ariv twa? To lager tou dimoun twa. Alor, finalman, li devwal seki inn arive yer. To pe anvi touy mwa parey kouma to ti touy enn dimoun yer. Donk, Mousa alayhi salam, sa sekre la finn vinn an piblik. Faraon fini kone kisannla ki'nn fer sa krim la. Alor, pena dout. Bann la pe rod li aster pou touy li, parski li fer enn krim. Donk, li finn sove, li finn ale, li kit Lezip, li finn sove, li finn ale, li finn al Madian. Kan li al Madian, li finn ariv kot enn pwi delo. Laba, li finn trouv enn group bann berze, pe tir delo, pe fer zot bann zanimo bwar, e akote linn trouv de madam, tadhoudan, akote, alekar, pe atann avek zot zanimo, zot zanimo pe rod pou al bwar delo, zot pe retenir bann zanimo la, pe anpes zot pou ale, parski zot pa pou kapav les bann zanimo la al laba, zot pa pou kapav al dan sa troup de bann misie la. Donk, zot pe retenir zot zanimo pou pa ale, alor ki bann zanimo la pe gagn swaf, pe anvi al bwar. Donk, Mousa alayhi salam finn vini, finn demann, avek tou limilite, tou haya, tou pider, li finn demann sa de madam la, be ki zot problem, ki'nn arive? Alor, bann la finn dir li, nou bizin atann sa bann misie la fini fer zot zanimo bwar, lerla nou, nou pou kapav al fer bwar, e nou pena personn pou fer sa pou nou, nou papa enn vie dimoun. Alor Mousa alayhi salam ki finn fer? Fasaqa lahuma. Li finn tir delo, li finn donn sa bann zanimo la pou bwar. Answit, ki li fer? Li al anba pie, li koz avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li al anba pie, li koz avek Allah subhanahu wa ta'ala, "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir." O mo Rab, sertenn mwa, mo faqir, mo an bezwin, mo an nesesite de to faver ki to kapav desann ver mwa. Mo dan enn gran bezwin, enn gran nesesite. Li kit so lakaz, li ti pe viv dan pale Faraon. Li kit so lakaz, li sove kom enn fizitif, kom enn refizie. Li vwayaz ki distans, li vinn laba dan dezer, pena personn, pena nanye, pena manze, pena bwar, li afame, li fin, li swaf. Li bizin enn plas pou reste, li bizin enn refiz. Li dan difikilte, li dan problem. Li pe demann Allah subhanahu wa ta'ala, "O mo Rab, sertennman mo faqir, mo an bezwin de to faver." Lot kote, Al-Khadir alayhi salam finn rant dan enn lavil, li osi ansam, Mousa alayhi salam ansam, zot finn demann lospitalite, zot fin, zot swaf, zot pe rod enn plas pou repoze, pou gagn ti manze, bwar, bann la finn refize. Al-Khadir alayhi salam finn trouv enn miray pe tonbe, linn dres miray la, linn ranz li, li pa'nn demann enn sou. "Law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra." Si to ti anvi, to ti pran enn lapey pou sa. Reaksion de Mousa alayhi salam, "Si to ti anvi, to ti kapav pran enn lapey, nou ti kapav gagn tipe manze, bwar, pou nou manze, bwar." Me selman limem li, kan li finn tir delo, linn donn sa bann zanimo la pou bwar laba, alor ki li faqir, li an bezwin, li dan difikilte, li an nesesite, li an bezwin. Me selman li fer li kado. E li pa'nn dir, "Be, donn mwa enn mouton ladan, mo kapav gagn ti roti," non, li pa'nn dir sa. "Mo kapav fer enn kebab," non, li pa'nn dir sa. "Mo fer enn griyad," non, li pa'nn dir sa. Li fer li kado. Parski linn trouve ki sitiasion demann ki li bizin fer li kado. Be kifer twa laba, to'nn trouve ki sitiasion demann ki to kapav fer li kado, bizin fer li kado, to pa finn rod nanye. Alor ki to ti an nesesite, be isi to pe reprimann Al-Khadir alayhi salam, be to ti kapav pran lapey. Li ti boukou pli fasil pou li. Si ti mazinn sa evennman la, li ti fer sa koneksion la, li ti boukou pli fasil pou li sa ler la, pou ki li ena pasians. Me li pa finn ena pasians. Li pa'nn kapav fer koneksion la. "Dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra." Sa se explikasion de seki to pa finn kapav ena pasians, alor ki to ti kapav ena pasians. E la, frer e ser an Islam, li enn rapel pou nou. Li enn leson pou nou. Bien souvan, dan nou lavi, nou fer fas bann sitiasion, Allah met nou dan bann eprev, Allah met nou dan bann sitiasion kom bann tes, kot nou trouv nou Pena pasians, nou trouv tes la tro for oubien tro difisil, oubien nou trouv nou pa pe kapav ena pasians, nou mank pasians. Alor ki si zis nou rewind enn tipe dan lepase, dan bann evennman ki finn traverse dan nou prop lavi, bann sitiasion ki nou kapav finn fer fas dan nou prop lavi, si zis nou mazinn sa, sa ti pou ed nou boukou pou nou kapav ena pasians. Me selman bien souvan, nou pa mazinn li. Sa ler la, dan sa moman la, nou pa mazinn li. Apre ki nou al mazine, etae, bliye. Tro tar. Samem ki Rasoul sallam li dir, "Innama sabru inda sadmatil oula." Lapasians, se kan premie kou finn tous twa. Kan to'nn gagn premie kou, la ki pasians. La ki pasians ena so valer. La ki pasians, li ve dir kelke soz. Non pa kouma kou la inn tap ar mwa, mo'nn fini eklate, mo'nn fini koz tou seki mo anvi, mo'nn fini fer tou seki mo anvi. Apre, la dir, non, mo pran pasians. Non, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mo pran pasians. Tro tar, aster. Aster ki pasians? Tro tar. Innama sabru inda sadmatil oula. Pasians, se kan premie kou finn tap ar twa. Kan premie kou to finn gagne, la ki pasians ena so valer. Me selman malerezman, bien souvan, dan sa moman la, nou fini bliye. Dan sa moman la, nou fini lespri bloke, nou pa mazine, nou pa nanye, nou pa pans nanye, nou fini koz seki nou anvi, nou fini eklat kouma nou anvi. Apre lerla, nou al sagrin, nou al regrete, ase non, pran pasians. Fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfiq. Pou ki vreman nou kapav pran pasians kan bizin pran pasians. Kan pasians ena so valer. Kan pasians vreman pou ve dir kelke soz. Kan pasians vreman pou ena so, fer so pwa dan balans devan Allah subhanahu wa ta'ala, zour Kiyamat. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont linpasians. Ki Allah li protez nou kont prese pou azir oubien pou reazir. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou tini ferm dan tou bann sitiasion. Ninport ki kantite difisil, li kapav difisil. Ninport ki kantite insiportab, li kapav paret insiportab. Ninport ki kantite nou kapav pe trouv li pa fasil, oubien se pa ki li ete. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq pou ki vreman nou tini ferm avek lapasians, avek laperseverans, pou so plezir e so satisfaksion. Le Profet sallam li dir, ma u'tiya, ki enn dimoun, aw kama qala Rasul sallam, ki enn dimoun pa finn gagn nanye, okenn kiksoz ki pli valere, mina sabr, ki sa kiksoz ki apel lapasians. Pena nanye ki enn dimoun inn kapav gagne lor sa later ki pli valere ki enn dimoun ki inn gagn lapasians. Ki Allah subhanahu wa ta'ala devers lor nou lapasians. Ki Allah devers lor nou lapasians e fer nou tini ferm dan tou bann sitiasion e dan tou moman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi alladhi bis salihat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.